Welcome to Dan ART YouTube. Comrade Lucky Orukpe dey with Edo State Waste Management Board. They don come today, come carry the rubbish wey they leave in front of New Benin Market, wey Comrade Lucky Orukpe complain about last week. Make I leave you, make you hear from Comrade Lucky Orukpe. Enjoy the video. Now, please come. All right. I don speak am now. Just take it like this, just to make sure that that write-up show. Yes, we do this report inside last week to Edo people all over the world and to Edo people home and abroad that the way and manner that they pack the people for ground for Thai Road, the waste management board or the contractor dey swing into action, dey pack the dirty. We no dey do our video to witch hunt anybody. We dey do our video to make Edo State better. We dey do our video to make Edo State great again. If you be contractor wey be say you dey under waste management, any area wey dem give you to pack dirty, if you no pack the dirty, Traders Welfare Union go carry their camera go there. Traders Welfare Union go carry their camera go there. They go tell all the whole, they go tell our brothers and sisters all over the world, they go tell the government say you no dey capable. But with wetin I dey see here right now this morning, I need to do another report back say the person wey dey in charge to pack this dirty, me, I no know the person o. But since that day wey we do our report, they have been trying. They don come to pack am this morning again. You can see. Just take am round. Take am round. Take am round. So we wan also thank the people wey be say dem dey come pack the dirty. Oga, well done, sir. I see, I say you dey direct them for up. Like, wetin be una challenge wey you know say government go fit do for una? Oga, talk to government, dey look you. You know what? You no get better vehicle. Una no get better vehicle. At all. Governor, Mr. Governor Obaseki, dey hear am? Oya, go on. Even say Obaseki even know himself. Even their our yard for government house. Only one tipper that we get now. Only one tipper that dey inside government house. Only one tipper. The whole person wey Oshomo dey pack. No one again wey Obaseki No, now, listen. Na only one tipper dey now. Okay, now you know say no be government, eh? No be government dey buy motor for wey dem take dey carry dirty. Maybe you no know. Make I educate you. Now, government don give contractors different different area. Like where you dey stand now, na Okundaye be this, New Benin. E get contractor wey government don give. Are you hearing me? So before go be compactor, na im qualify you to be a contractor. You dey see am now? So no be government dey buy the motor. So now, when that contractor don bring the two compactor, e dey pack the dirty, e get some certain percentage wey e dey send to government, and na e dey collect lion share. So that government tax so wey you dey see so, Governor Obaseki and the Ministry of Environment, they create wetin they call Waste Management Board. Yes. That Waste Management Board, na there all those contractors dey. There are more than 300 contractors wey we get. Now, any contractor wey be say e no fit provide vehicle or e no fit provide compactor to pack e dirty, dirty go dey full ground. So if you wan blame anybody now, you no go dey blame Godwin Obaseki. You go dey blame the contractor. I don't know if you are hearing me. I no dey APC, I no dey PDP, but I just say make I educate you. Sometimes when they get that waste management board for that government house, eh? Yes. We have to get better motor. Any contractor don fit carry weight. Yes. Then the government will carry and they will tax the. Okay, yes. Okay, okay. Wetin you dey talk now say government need to get their backup. Yes. For ground. Yes. So any contractor wey no come carry waste, e fit lose the area wey dem give am. Government go pack am. But if e be say government pack am, the contractor go pay the fine. Yes. Okay, right now, all our brothers and sisters all over the world, we dey inside market, the Traders Welfare Union. And those in diaspora, you can be a contractor. Yes, you can be a contractor for this state if you fit provide compactor. I go take you to the GM. I'll take you to the GM, Waste Management Board. If you fit get like two compactor or three compactor, I'm talking to Edo in diaspora and people that can invest. Let us begin to think wetin we go do for Edo State, no be wetin Edo State go do for us. If you get your compactor, you get your tippers like this, you are qualified to be a waste management board. You can be part of them. Na some people dey control Okoro, na some people dey control Ugbowo, na some people dey control New Benin, na some people dey control Ikpoba Hill. Na so e be. And some other areas dey now wey be say nobody dey control am. In case you need information, call my number 08053841781. The people wey come pack this dirty this morning, I wan also appreciate them. But anytime wey we meet dirty here for ground, na so we go still come and say una no dey work o. So apart from this place wey una dey pack dirty, which another place una dey go pack? Inside market and some street. Some street? Yes. Wetin be the name of your company? Mutik. Okay, Mutik. So help us to greet Mutik. Tell Mutik say, abeg, eh? We wan make e dey pack this dirty every day. Because when I dey grow dey come for New Benin, when I dey sell cold water those days, na for night na dem dey pack dirty. In the morning, if you come, you no go see any dirty for ground again. That time na their deba dey work am that time. Dem Abella, na dem dey do am. For night, dem go sweep the market, dem go pack. You go see am say tippers dey come carry dirty comot for night. But right now, my governor, Godwin Obaseki, it is high time we begin to change this waste to wet. It is high time we will turn this waste to wet. We have a lot of people that want to invest in our state, Edo State, to turn this waste to wet. So I want the government of Edo State begin to think how we can turn this waste to wet. I bring greetings from you, from Traders Welfare Union of Nigeria. I am reporting from New Benin, Benin, Edo State, Nigeria. Come now. Brother, buy no mercy. Sister, buy no mercy. E dey work o. E dey work well well for that o. Even this truck no dey healthy at all. This truck, e no dey healthy. Look at the truck. Look at it. So I think our government need to partner with investors. And this very point wey I dey do this report, we need a very bigger waste bin so that any dirty wey dey come out for inside the market, e go dey enter inside the waste bin instead of putting it on the ground. So, this very point, na im dem dey put dirty for ground. So abeg, I dey use this video take dey beg people wey dey live for this area, make una go find how una go take relate with una waste management wey dey cover una area. No be say dem go come dey carry the dirty put for tie road where dem dey sell foodstuff, or you come put dirty for tie road, motor no go fit pass again. You can see almost three vehicle now, almost three vehicle na im park for where dem for park this dirty. So my brothers and sisters, why I do this report again? Last time when the dirty plenty, I come do the report. I say the contractor no dey serious. But today, as the contractor come serious, I need to come tell una again say dem don come pack the dirty. I am reporting from Benin, Edo State, Nigeria. In case you want to reach the Traders Welfare Union of Nigeria, 08053841781. Those in diaspora, this program wey una dey see so, na from Benin na we dey report. If una get any area, una get any information say heap of dirty dey everywhere, the contractor no dey work, make una let us know. So another one wey dey inside, If you get a good capital, you can partner with Edo State government, provide your compactor, they go give you your area wey you go dey control. Thank you and God bless you. All right, this one na pavement. You can see am say we also do report the other day. Now they pack the dirty. They don dey put dirty again. Government of Edo State, make una employ monitoring unit wey go dey monitor this environment. People wey be say dem go put eye down, anybody wey come put dirty for this kind pavement, make dem dey hold am, because such person, dem need to carry am go psychiatric, go test whether e dey mental balance. How somebody go carry dirty comot for where e carry dirty, e go come go drop am for pavement? You dey see the dirty? Show them, show them, show them. You dey see am? See another one for your back. Just show am. Just show am, show am, show am. See am? Oya, come back to me again. Come back to me again. You see am? See. You see am? How person go dey wicked like this? You carry dirty comot for your house. Na where visitors dey pass. You know how many visitors dey pass this place to Benin, Auchi, Abuja road every blessed day? You know how many visitors come Benin, dem dey pass this road? Then you dey use dirty take dey do flower for pavement. And this pavement is being built by taxpayers' money. What's happening? It's being built by taxpayers' money. Instead of carrying your refuse for anywhere at all to come dump am for pavement wey dem use taxpayers' money build, is it not better you look for all those waste management for your area, dey give them token wey dem take dey carry your dirty, then you carry dirty come, you put on top of pavement, use dirty dey do flower? I go describe you like enemy of the state. You be enemy of the state. You be enemy of progress. Some people dey now, dem dey put light dey go, make light dey Edo State. Some people dey, dem dey try to see how dem go take fight against oppression for Edo State. Then your own now na to carry dirty from your house or wherever you carry the dirty, inside market or wherever, you go drop am. Okay, now let's go, let's go and see. Come on. So this is exactly what I'm saying. It's an embarrassment to development. It's a serious embarrassment to development. Whosoever that government catch for this kind act, this kind person, make dem carry am go psychiatric. How you go carry dirty comot for your house, you come drop am for on top of pavement? Look at this pavement wey you dey see now, na street light suppose to dey here. See am, street light na suppose to dey here. So the state dey develop dey go, the state dey develop dey go, you dey use dirty take dey paint the pavement. Right now, from this point wey I dey, na so people dey put dirty go reach Mission Road. I wan beg Edo State government, I wan beg the governor, Mr. Godwin Obaseki, I wan beg the SSG and the deputy governor, make dem put monitoring unit wey dem go dey hold these people wey dey put dirty for this pavement, because it's an embarrassment, it's an embarrassment to development. It's an embarrassment to development. Last time, na so the dirty heap, the dirty heap, like e go be like two truck, two truck of dirty na dem put for this pavement, right from this point to Mission Road. Immediately I do that report finish, they clear everywhere. Now they have started again to be putting refuse. So let's go and see. Just dey take am. No, man, we don do pause now. Abeg, help us share this video. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.